Mi nombre es Bebe Camín. Estamos en este momento en Puerto Madryn, concurriendo y siendo parte del segundo Festival Internacional de Cine que se realiza en esta increíble ciudad. He sido miembro del jurado de cortometrajes que corresponde a la competencia oficial del festival. Tuvimos la tarea de seleccionar a los ganadores de las 3 secciones de cortometrajes de animación, cortometrajes documentales y cortometrajes de ficción. Bueno, hemos recibido una importante cantidad de cortometrajes, eran aproximadamente unos 50, sumando todas las categorías. La selección que recibimos era calificada, era muy interesante y mereció, digamos, una visualización previa de cada uno de los integrantes del jurado. Lo que teníamos que hacer era evaluar fundamentalmente la calidad cinematográfica de los cortos. Y en ese sentido hemos llegado a consensos acordados y por eso resultaron 3 premios mayores y algunas menciones en las distintas categorías. Estos festivales no hacen sino estimular que esa realidad cinematográfica que hoy por suerte estamos viviendo con tanta intensidad y alegría en la República Argentina participe de una cultura y una característica institucional que nos permite pensar que el cine argentino está vivo, no solo está vivo, está fuerte y que va para adelante.